Arkadaşlar ben buradaki bu şeyleri topluyorum. Bu neydi bunun adı? Talaşları topluyorum marangozdan. Böyle şömineyi yakıyoruz. Ben de beğenin, kanalıma abone olun. Tamam mı? Bunlar kum gibi arkadaşlar. Bu sırada arkadaşlar şimdi ben şöminemiz yandı gördüğünüz gibi. Talaşlarımızı koydum. Talaşları koydum. Şimdi şömineyi yaktım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu birazdan da ben üstüne odunları atacağım, izleyeceğim. Beni videolarımı izleyin, kanalıma abone olun. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben yaktım ateşi. Evet arkadaşlar, şimdi ben şöminemi yaktım. Şimdi ben yaktım ama. Sonra çok güzel şömine, çok hızlı yanıyor. Yanlış başlasın. Yanlış başladı. Şimdi odunların hepsi kırılır. Neden parçalanır odunların hepsi? Neden? Çünkü bakın ateş çoğaldı.